bungwe la kusoma anthu ochuluka alithira moto chifukwa chakuti sanayike Miracle Chinga pa listi ya anthu amene achita bwino kwambiri ku nkhani zokhuzana ndi nyimbo. Nkhani yakuti kodi amayang'anira chani, ndi chiyani chimene chimachitika, amasatira ndondomeko ziti, nanga kodi Miracle Chinga nkhawa yake yeniyeni inali pati, ndi zinthu zimene zayika mafunso ochuluka kwambiri ku mtundu wa anthu. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Pa 22 Julayi mwaka cha 2026 lidali ngati ena mwa masiku onse amene anthu amapita pa social media kukawerengapo nkhani ndi kukalemba nkhani ndi kuseka ndi kulemba makomentsi okuti kumasifunsa funso lakuti koma komenti nkhani yake ndi yomweyi. Anthu ochuluka anadabwa ndi posti ya Hyuko imene ankadandaula kuti kodi ndiye mwati zoona mpakana dziko lonse lino mu top 10 osapezekamo oyimba wachisikana, ndiye mukuti zoona palibepo mpakana Miracle Chinga. Anthu omwewa atangodusanso ma posti angapo anapezanso posti ya Miracle Chinga imene analemba kuti kodi ndiye mwati kulimbikirako tizichita chiyani. Anthu ochuluka anakhala pansi ndi kuyamba kafukufuku, ndi kuyamba kumuzukuta Miracle Chinga, ndi kuyamba kuona list ya anthu amene ali mu top 10 kuti kodi izi mukuti ndi chilungamo, nanga ngatidi chili chilungamo amasatira ndondomeko zanji. Akosoma amene ndi a Copyright Society of Malawi ndi bungwe la Malawi limene limayang'anira nkhani zokhuzana umwini wa zinthu zolembedwa zojambulidwa ngakhalenso zochitidwa act. Izi ndi kuphatikizapo masewero, mabuku komanso nyimbo. Pa maseweropo ndikeponso mafilimu. Iwowa atulusa ndalama pafupifupi 1.8 biliyoni Malawi kwacha kuti zigawidwe kwa anthu oyimba, ndipo anthu ochuluka apindulapo. Anthu ambiri adandaula kuti zinthu zawo sizinayende mmene amaganizira. Mwachisanzo 6th Malawi ndalama yake kuchoka pa 2 chakuti miliyoni mchaka chino kuyandira ndalama yokwana 500 chakuti 1000. Anthu ochuluka akuzifunsa funso lokuti ndiye tiuzeni chilungamo mukamachita kakireti mmayang'ana zinthu ngati ziti, ngakhale kuti zinthu izi ndi zosiyana kwambiri ndi zinthu mmene zimakhalira nthawi yonse, kuti panopa tikuona kuti chaka ndi chaka ndalama imene akonsoma kumapereka ku dziko la Malawi ikumapezeka nokuti ndi yayikulu kwambiri poyerekeza ndi zaka zonse. Dziko ndi lokhumudwa kwambiri ndi kusidwa kwa Miracle Chinga. Uyutu ndi nsikana amene waimba mahiti angapo. Uyu ndi nsikana amene waonesa kusafuna kugonja, kusafuna kufoka, waonesa komanso kuchita proof kuti ndi zinthu zotheka mu dziko limene ambiri akukujaja iweyo ndi kukapanga zinthu zakupya. Ndi zinthu zotheka kuti mu dziko limene anthu ambiri akukuyang'anira pansi iweyo ndi kukapanga zinthu zamphamvu. Miracle Chinga mmodzi mwa madolo kwambiri ku nkhani yokhuzana ndi mayimbidwe, mmodzi mwa madolo a gospel sanakhale nawo mu listi ya top 10. Ndifunso ndikumati amayang'anira zinthu ngati ziti. Kumbali inayi oyimbanso a gospel nawonso akudandaulanso chimodzimodzi kuti mu top 10 mulibemo wina aliyense wa gospel. Anthu amene ali mu top amene ali pa ma top beneficiary ndi anthu ngati Physics, Onesimus, Malemu Lucius Banda, Zeze Kingston, Driemo, KOK komanso Saint. Koma mulibemo wa gospel wina aliyense amene timamudziwa kuno ku Malawi. Anthu ochuluka sakukondwera. Anthu ambiri akuzifunsa funso lokuti kodi ndiye zikatere chilungamo tizilankhula kuti chimayenda motani. Tikatere tiziti chilungamo ndi chiti, ndipo tikatere tiziti ifeyo zinthu kunoko zikukhala motani. Ngakhale dziko la Malawi ndi limodzi mwa mayiko amene akumachita bwino kwambiri ku nkhani yokhuza ndi music, like ndalama zochoka kuboma kumabunga aboma kumapita kwa anthu aluso. Anthu ambiri akudera nkhawa kuti zinthu izi sizikuchitika mwa dongosolo komanso zinthu zimene kukhalira. So zakosoma zatuluka taona top 10 artists ma-artists osiyana-siyana minimo amene sambiri ali amuna. Funso langa ndi lakuti despite nyimbo zako zimaveka pena paliponse, mwina anthu fesili kudziwa kuti zakosoma zimayenda bwanji, mwina kuti fotokozerako. Why is Miracle not in the top 10? Okay.
nkhani ngati izize kwa ineyo nditaona zoti ndikamapita kusoma ndimayitanidwa ma meetings chani naphunzitsidwa kunena kuti kusoma imapereka ndalama Yes. zimene zili ngati chipepeso. Okay. Mene ndimazionera ine mene ndinamvera zili ngati chipepeso. So chipepeso chimabwera mu njira yosiyanasiyana. So sindingankhulepo zambiri zokhuza mbali imeneyi chifukwa nditha kulakwitsa. Why do I say this? Chifukwa yunazo kuti sindingaikepo mulomo. Nekwa ine ndimati whatever is coming from kusoma ndimalandira. Okay. Posatengera kuti ndimagwira ntchito bwanji. Chifukwa ndikaziona ndimagwira ntchito yabwino. Ndimapereka zinthu zabwino kwa anthu. Background imene ndimagwirira ntchito ine. Chifukwa kusoma imene ndanenera timalandira ndalama chifukwa cha mmene dongosolo lathu yamayimbidwe ikuyendera ma TV, ma wireless, Public performances. ine ndimayenda sindimapuma. Moyimba mukapita mamva nyimbo. Ndesi ndinganene kuti ndabreme kuti yakusoma this that. No. Sindinayankhulepo sindikonda yankhula. Pokapoka munthu atabanga relate mwina china chake. Yes. But then sindikonda yankhula mbali imeneyo. Chifukwa yonena kuti timalandira chichonse chimene chingatani. Yes. Chingabwere. So kwa ine kwambiri ndikhoza yankhula nazo kuti kusoma ndi chipepeso chitonthozo. Okay. Kwa ine imene ndikuonera ndi chitonthozo kuti chitonthozo chimene chikuchoka kumeneko ndilandire posatengera ntchito imene ndikugwira fine ntchito yanga ndimagwira chani ndimagwira bwino. Anthu onaso ena amaona kuti mera kwa magwira bwino ntchito yake mayimbidwe yake akuimba bwino manamba zake ndochuluka chani komano zikutere. So ningothokoza Ambuye kuti Mulungu amaona imene ndimalimbikirira since ndinayamba kuimba. Munthu nene magwira ntchito. So kumbali ngati imeneyo so ndingonjezera nena kuti sindikugiva. Yes. Never I'm not giving up. Ine ndikulimbikirabe. Pali bwino. Chicho chimene chikuchoka mmene cha ndizilandira ndikulandira. Pali bwino. Mulungu ndamene atipatse zochuluka. Ndikukhulupirira kuti tidzachita bwino so adzaonanso ntchito zathu. Omo ndi mmene Miracle Chinga herself analankhulira pa Zodiac makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kungoonesa nkhawa yake. Ndiye ndifunse inuyo omvera amene muonera video iyi komanso amene mwakhala mukundisatira mmene mukuonera chimachitika ndi chani m'maganizo anu. Tiziti amaonesesadi kuti dongosolo likusatidwa aliyense nyimbo zake zamveredwa and those kind of stuff, kapena zimangokhala kuti kodi wamkulu ndi ndani amene akusokosa pano pa ndi ndani ndi tiwagawire motani. Mu list ya top 10 mulibe nsikana wina aliyense posa werengera kuti achina Lady Aika achina Emidibo apanga mahit ochuluka mulibemo wa gospel wina aliyense mulibe. Ndifunso ndikumati zimakhala motani. Anthu ambiri akuganiza mfundo inake ndi pali zinthu zingapo zimene anthu ambiri samadziwa. Tionane mu video satira imene ndikakhala ndikukufotokozera chinyanja chilichonse. It's your boy Sam Mavita. Bye.